Vawisun ka rang Lalruonthang Varte kum 80 a tlingna hi a tu le te sungkhat laina le in le kawlhai hi kum 10 kan dang kan lawm ni. Hei zuk siem fawm chuk chuk a hi, indung lawk khawm um chu maw a. Birthday lawm ding hi pain ko khawm ei ta, ka hril nuom hril ka ta. Chuongchun ei zo el ding naw am a ti a. Amiruokchu mi ngainatu tam tak ngai hmun ei hung khawm hnungin kan la zuk buoi ṭha nawk a ni chu. Ka u, Upa Henry hung conduct rawh ka ti le, vawi tu vel chu vel ding a ni mi ti a hi. Hung ngir tawp a. Ka nu hin hla thlang nuom a nei chun, nakie le hla pakhat la zuk sak ei ta. Suksang ro. Ka nun hla pakhat a thlang nuom le lo thlang sien la. Ṭawngṭaina hun mi hawng pek dingin, Puia Tarpupa, kan pu ni bawk Veti pa, Upa Sailokhum, hung dit sak nuom a. Program he hu chung naw ma ta, hi a birthday neitu hi hun peng ei ta, chu zoa hril nuom nei dam ei um a ni chun chu, hrilna hun hawng ei ta. Chun kan pastor pain hun lang a ta chun chun, ei zo le lawmthu hrilna le, a ngai kha kan u upa tak ti ta ngai te, pasal tina chu Upa Henry-in hun hei ta chu zoa ruihai ei ṭhe ding a nih. Hi ka pa hi ei hriet angin, thi ngamin a na rawp hlak a. Kum 2, kum 3 liem ta khan, a lem han chun kan chan hman vang a, nau upahai a chan bakah, ama khawm taksa hrisel nawna nasa tak a nei a. Guwahati hai tlangpuiin, a vel velin enkawlin a um a. Pathienin ei ṭawngṭainahai a dawn a, ama khawm hi kum 80 hmel vawisun hai zuk hmu thei hi kan lawm ve bek a, ama khawm hin a lawm a. Zuk lawm naw chi ni nawin kan hriet a. Chuleiin chun vawisun hieng program hi buoi chuk chukin, ṭhen chu phone damin kan hung hril cheu a. Ina khawm hung lut hman loin, zanihai khan Robert, kan upa Robert a thi chanchinhai hmangin, chuongchun fielna phone damin, ṭawngbaua ina hung leng loin kan hung siem chuk chuk a. Amiruokchu mi hin zat zat ngainatu in hung khawm pek hi kan lawm em em a nih. Le hril, ei hril chun chu hril ding tam tak um a ta, ka nu hin hla dit a nei chun hung thlang sien la. Ṭawngṭaina mi nei pektu dingin Upa Sailokhum hung pek ding a nih. Pathien mi hmangaina a va ropui ngei ti kha. Ni tlak lo mal a mi sawm e. Chu ngaidamna le lungmuongna a mi pek. Thlalak le hlasak chu an rem naw e. Ei sak suol tum le. Pathien kuoma lawmthu hril lawk ei tih. Lalpa, vawisun March 10 hin lawmna neiin hi lai compound sungin unau mi ṭhuoi khawm a, lawm um kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Reverend Lalrawnthang Varte, nangin Lalpa, vawisunin mihriem dam kum 70 a na, ta tharin kum 80 kum a nih i ti kha. Kum 80 hmel inhmutirin a birthday lawmna program kan hmang thei chu kan lawm tak zet el a, i kuoma lawmthu kan hril a nih. Vawisuna kan lawmthu hrilna inkhawmna hi nangin mi hrietpui dingin kan ngen che a. I ropuina dingin hi hun hi mi hmang zawm tir pei dingin kan ngen che. Vawisun huna kan lawmna hi Lalpa, nangma zarin ti kan thei ta, chuleiin lawmthu kan hril che a nih. Hei duham ka ti, rem i ti chun Lalpa, Lal Hezekia angin a hringnun hi lei suksei pei dingin ka ngen che a nih. I tuhai la hmu ni ta ti angin, a tuhai a nauhai hmel i um tak takhai khawm i lan hmu tir pei a, i rama a rawngbawlnahai khawm mal i sawm a, lawmthu kan hril che. Lunginsiet takin vawisuna kan hun nangin mal mi sawm pek dingin i kuta inhlanin kan hun a nih. Ropuina dingin Lal Isu hmingin kan che. Amen. Hai, Pathien in hmun hei tira, a chunga khawm Pathien ropui tak sien la. Hun a sawt nawna dingin hung ko zung zung ei ta, birthday nei pa hun peng ei ta, chu zoa. Keini nei ei man ei chu ei hun. Le. A birthday hi voi khat kan lawm ta, 80 a ni tum nuom takin ka hriet a. Hi a voi hnina, naupang sukdamna nan hmang a, ṭha ang reng khawp el a ka ti a. Tu ṭum ruok hi chu kei khawm ka lawm zuol khawp el a. Ka ruoihaiin an rawt a. Thaw naw ro chu ka ti nuom bik ta naw a. A san chu kum 80 zet Pathienin hring dam a, a mi hei hla hi a ropui ka ti em em a. Bible khawm a tawpna ti ang deu thaw a hei hmu. A na reng kum 80 a sawm a mi hap nan ta Pathienin ropui ka ti khawp el a. Khawvel tieng panga chu ka nauhai khawm an puitling. Ei pi le tehai khawm an nunghak le an tlangvalin lehkhahai khawm thiem tak tak khawm an um a. Buoipui ngaituo ding um ka hriet ta naw a. Hang suo a ni ti ang em em ei phak naw khawmin, kum tieng panga chu kum 80 ka hang tawng hi a ropui ka ti a. Chuleiin chun vawisun hin hi lai hmeithaihai lai rawngbawlna ei nei Widow Upliftment Trust 20 chuong zet hi lai hin hmeithai an um a. Ei circle chin ve an le. Khanghai upliftment a ding tan ta kan ngaituo hlak a. Anni kha ka fiel vawng a. Ana chu hung thei hin tlawm khawp el a, iem a ti ni ka hriet naw. Information an dawng ṭha naw le, mani an naw le. Chun kan rawi upa deu tak Pu R.H. Hminglien Hmar a um naw bawk. Chun a hmeithai el khawm hi tlawm ti zat ve khawm an hung naw ka hriet a. A pawi mek pek a. Amiruokchu hung thei thei le hi lai unau he hin fiel khawm a. In hung dap dap hi pansak panthlang le hawm tieng pang khawm hin hung rak naw a chu. A hung sunhai chu kan lawm em em cheu a nih. Pathien malsawmna tam tak ei service lai lem chu ei harsat khawp el a. Umna in khawm hi ka service sung khan cement ṭuonga hin voi khat char ka umin ka hriet a. Nang chu hnuoi in ruok a nia. Chu baka kan pension khan hmun le hma khawm ka nei naw a. In hang bawlna ding chu ruo le thing kan hang lak khawm ngei a. Amiruokchu ka rawihai thawna chang an hung hriet ta a. Ṭek lei in bawl dingin tuia hin hung thak khawm ṭek la hi lai hin nuom le shuttering an hmang rawi thawhai kha chu ta. Ring bakin rap in sedora um dinga an ngai kha hi paka ina kan um a. Lawm um khawp el a. Chun eini ei hang pension a. Naupang an hung tlei ta. Robert a upa tak kha hei dam naw a. A nei ruol bawm a sanghai le. Kei khawm ka hung hrisel naw a. Damdawi in an ṭum thum ka lutna na, kar hmasa ka lut le khan. Damdawi in lut khawm na men ni lo. Ei voi khat lut hin tu ṭum khat chu kan seng tlawm deu hlek a, nuoi kan seng phak naw deu in ka hriet a, ti lo chu nuoi chuong ruok el kan hang seng a na. Chuonga chun naupanghai hin puia nupa hi a khawsa thei deu tak an ni leiin pa angin kan nei nawk ta. Chuong chun dam naw i lo vela. Thei tawp an mi suopui pei a hi ka, hi chuong far hana chu la dam mi awmin kan hriet ta. Chun ka lawmna pakhat chu kei hi naupang tleirawl hei ni lai inthokin nu le pa, ka nu le ka pa hi ka tlangvala sin ka nei pha chu ka ina inhawi takin lumtir ti hi ka tum hrim hrim a na. Ka veranda an tar hnungin uai sien la. An du zo hawn pek hlak lang. Ieng sam. Khang khan chawngpu takin um hai sien ti ka nuom a. Sielmat-a kan pawlnu Zachawng hi Sailo kul kan tum hre mei ta, Doctor Tuklien pa. Zachawng chu kan zu pan zing zing, kan pan thlang tak a ni leiin. A pu kha an insunga khan an lal khawp el a, kha kha inhnar um ka ti a. Nauhai, nauhai. Tuhai lo hei inkai sien an ta chu nuom naw reng reng ama kha chu. In pahai ka puok lir ro. In pasalhai. Buon fak ka ni. A du zawng po kha nga ti la, mi pe ro chu ta. Nangni naupang chu in fak, nga hma kho sei. A um dan kha lawm um ka ti khawp el a, nuizat a um ang reng bawk. An insunga a hang chawngpu zie kha kan hnar a. Ana ka nu le ka pa ka hal rawn a tak. Zachawng pu chu in va tluk naw de aw. Inthlahrung hla in ti kei in le. Ka sangai ni khawm ni sien la ka ti hlak a. Ang khan. Ka nu le ka pa chunga enkawl lang tia ka duthusam po po ka enkawl phak naw kei lem chu. Ei fak ding khawm ei hlaw lo naw khan a. Kohran thar hei suol le. Rimsi a pioneer khan ka ṭhang nasa. Ka thaw phak naw. Ka thei tawk lem hin ka thaw a chu. Ka duthusam po po le ka nu le ka pa enkawl lang ka ti po po kha. Ka nauhai hi hril ngai ṭhak lo nan mi thaw ka ti ta. Natna le sat chungchanga, fak le dawn ni sien la, thil dang danga. Ka nu le ka pa chu ka la thaw zo naw hai pum khan. Keini nupa chunga hin an mi thaw pek hi lawm um ka ti a. Ni chun a bikin kan mohai hin ṭha bawk a, te lei ti. Upahai an zir a. An ṭha vawng am a ni ti a, a hranga hrang khawm ni sien la ti ding khawpin, an mi hmai a, kan insunga inkim el. A ṭul nei ti chena hi mi thaw pek an na. A chu ka lawm em em na a ni a. Tuhin chu kum 80 ei tling ta a. A hun te Lalpa, mi ṭhuoi ta rawh hang ti khawm hi ka lan phal naw a kei. A mak khawp el. Ka tuhai, an inchukna an hlawtling tir tir hai dam te hi a. Lang hu lang hi ka nuom a ni. Rafaela kha gold medal a hmu a. A ropui ka ti khawp el a, ei nauhai dingin, ei tuhai dingin. A danghai khawm an thiem naw, si zawk naw a. Iemani chen chu lei dam inla, tu le te la inrawi inla, aw, ti chu ka ṭawngṭai la, na ri, na la ni rawp a nih. A hun tawk ka ti nek khan. Chuleiin mi ṭawngṭaipui inla, nangni khawmin. Nauhai kara intar tawt tawt, mohai kara intar tawt tawt, tam tak um lai a. Zachawng pu ka zu hmu, ka zu hmu pu ka. Khang anga hi um kan ni ta. Hi ka lawm em em na ni. Le lawmpui dingin hi zat in hung hi ka lawm tak zet cheu a. Kum 80 ti chu ka pa kha 82 a thi a. Ka pa dam chen dam phak la ka ti hlak a. Hi kum 2 chau a bak ta. Pathien zarin ei hrisel lem chen lo hmul thei a. Tienlai 70 ka tar kawng kawi an na. Ka hmu chin hai khawm. Ka pu khawm kha 70 le ti a thi a. Ang khan. Mi ro la ṭhalai deuin Pathien malsawmna dawngin hieng hin kan la hei dam a. Inin hoi tak el a, pang le dawn khawm hieng hang takin, mal malsawmna kan hang dawng a, a ropui ka ti em a nih. Chuleiin chun Pathien chunga le hi mi hung lawmpuituhai chunga lawmthu a tawp tak ka zuk hril ni raw se. Amen. Kut ei ben thei. Le hril nuom nei dam ei um am? कुछ बात करना चाहता है कोई? Zuk hril nuom zawk dam ei um am? Aw, Sir Sumlal hun zuk ta vak ei tih. Hril nuom lem chu ka ngaituo a, iem aw ka hril ding ka ti zing. Ka hril nuom naw a chu hril lang ka ti chu ti. Hril ngei ngei lang ka ti. Birthday kum 80 tling ei hang lawm hi lawm a um a, voi hni chau lawm a ni ka sawl a, kei kum tin a lawm a ni ka ta. In chung sawng khawm khan ei lawm ta a, lai hin voi hni thawn ta naw. Pui deu kha maw voi hni chau. Tuta hin pui deu a thaw chu. Kum tin ang deu nin ei thaw ta in ka hriet a, lawm a um. Chuonghai po po thaw theina chu aman a lawm naw maw, a nauhaiin an lawm pek. Chuleiin chun tlangval le nunghak tam hai sien la ṭha ding a na. Nau hau hi a ṭha nih. Nau nei tlawm hi inchuk ta naw mi ning. Nau hau a tam thei pa tawk, a tlawm tawk va pariet ni hai sien la. A tam tieng chu 15 chen hawng pui. Lalngaiawma khan 15 kan ni tir naw. An hoi ta nang tang hril kha lawm. Nau hau na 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 chu ama khawm nau a hau leia na ke va ti ang deu khan khawm kan khim chu a la tam a nih. Hi thi hmun suola nat hi a thaw thut, a thaw thut. Zan kara Guwahati tlung. Chenin Guwahati hnaia ei vang nei te on ta. Ei vang nei khol khawm an a seng ding, Guwahati hnai la seng ding um naw sien la, iem ṭangkaina ti chenin a um. Kha lei khan seng ding in nei khawm hi malsawmna nau hau lei an chu. Hi nau hang kei nau pakhat, nau pasal pakhat chau ka nei a. Nuhmei hang nei dek dek a mi zam pek a, kan hang ṭhuoi la mi zam pek nawk. A khat in a hung kir la a zam nawk. Chu kan indai ta naw ni chu ina um ding. Ama chu hieng ina um ding khawm an, a zam ding khawm an um tho. An lan dai tho an, khang khan a hang ṭangkai zie chu. A ṭhen private in sikul an hawng a, a ṭhen mission sikul an enkawl bawk. A khang khan an nauhai hi an indai nasa ni chu. Kha lei khan an lang naw reng reng an nei naw hi. Ama khat chun chu nei ṭhak lo a nih. A nei hoi an ta chu. A nauhai zar vawng a nih. Nau nei, nau hau zar an ta chu. A lei khan lawm a um ta lo. Chuleiin chun a nei theihai khan tam deu deu nei ding. Chu chu malsawmna ni chu. A lei khan ta inhai khawm khu, i khu in bawlhai dam hang ropui zie. A hma a, a in hlawhai a hang hril chu. Hril inla khawm tak sawn ta naw am a nih. Zana dam hin tui a lut a. Zingkar ke sina ding khawm um lo, an slipper hai kha saw tieng hnawk bawm tieng hnawk khang a kha hun an lo hmang a ni lei hin. Ana chu nau a hau lei hin tu hin malsawmna tawng. A lei khan nau hau hi ṭha em em a nih. Vawisuna ei lawm khawm hi a lawm a ti kha, a awm a awm a nih. Nu le pahai ama hin a hmangai em em el, ana chu a hmangaina kha suklang hman loin an lem pek a hi. Nauhai hin ama thaw dan ding a ti ang char kha a chunga hin a hung tlung an ta. A nauhai nen enkawl a, vawisun ni chen hin damin tlangval vuk i nei la hmu ni hi. Ni khat ni khan repairing a zu thaw a Guwahati a khan. Vawisuna a birthday hmangna ding hin ni awm tak a ni e ka ta. Ṭha deuin an zu repair a, dam deu a ngai hmu ni hi tu hin lawm a um. Hun raw se. Vawisun U Khantik a keini chun Lalrawnthang a birthday kum 80-na, a voi 80-na hun nang ka hung tawng ve hi kei khawm vang nei kan ti khawp el a. Muolhoi EFCI General Assembly kan nei a, hung kir thei hi kan nauhai, hung kir a malam ka hung ngai. Hi den ta lu hung tawng ve hi lam um le vang nei ka hin ti a nih. Hi chu ka hril hmasa chu chan ko la. Hi Reverend Lalrawnthang hai nupa le anni sungkuo hi entawn tlak tak, sungkuo hlawtling tak an ni a. Chu ieng lem a ni chun Pathien zar a nih. A rawng ei lo bawl Pathien khan a insan naw a. An bul ṭanna a hrihai chun hieng ta ngaituo chun vawisuna an dinhmun hi Pathien rawngbawltuhai Lalpan mal a sawm tak zie practical-a suklangna i sung niin ka hei hriet a. Chu lo um ka hei tia. Rawngbawltu, hun ṭhat lai po poa rawngbawlin an um. An pension hnunga mumal tak lo umhai dam um thei ni lai zingin anni chu active taka an service hun lai nekin an pension huna hin a Pathien zarin an nauhai, an tuhai, anni khawm nupa kawp chawiin tu le te le nauhai le enkawl thei malsawmna Lalpan a hei vur zingna hi ei um chun Pathien hring rawngbawltu ni hi hai ngirhmun hi a ṭhat zie. Ṭhang la hung thar peihai ta ding khawm rawngbawltuhai lungril le ti tak zeta Pathien rama ringum taka rawngbawltuhai hi Lalpan a ensan ngai naw ni ti chu ei hriet in Pathien hmingin pakin um sien la. An insung hi hadam ka ti thei khawp el a, kei khawm ka hmun zin changhai hin an ti hi dawhnuoi vawng a na. Nauhai fel tak tak, thuoi thei tak takhai an nei a. Chun an rawngbawlnahai khawm hi ei hriet sa, Imphal, Manipur an um laihai, naupang bal tak tak hi U Sawmi khawm hi a tlin a, an enkawl a, sikula an hrik hai an en pek khang lai hunhai dam kha lungril mitthla chun a zuk inchir khawp el a. Khanghai po po an sinrimna rahai kha Lalpan a theinghil naw a ni ti hi vawisun hin ei hriet hi a lawmum ei ti a, ropui tak zet a nih. Nakie ta hril ang khan nu le pahai han harsat han ei sawmdawlna ti kha kum khat lai khan hi Rafaela hai chin lai hin kan hung a, kan nupa hin hi lai a home-a an hlu lai khan a nu kha upa tieng an ta, a zun le ek peina hai khawm ka hriet mang naw kha a nih. Chuong lai hun U Sawmi khawm hi tlin ka ti khawp el a, tarpihai, nu le pahai zun le ek hai hei thil an hei buoi sawm dan hai kha Lalpa malsawmna dawng tlakin hmangaina hai khawm hi an nei a, an nauhai chau khawm ni loin mi tu el khawm hi an insung hin ei zalen seng niin, ei ngampa seng niin ka hei hriet a. Keini khawm hi kan naunu hei um ve, an lo enkawl thiem a, a ieng puitling takin a khawsak an han rel peina hai kan hmu hin anni nupa chung hin kan lawm bek bek an ti chu a tharin ka hei hril ni raw se. A hril ding tam tak um sien la, chu chun ka hei zo ni sien la, lawmna chibai hei buk ka tih. Lalpan dam sawtna malsawm che raw se. Ai, ka hun ka hmang zo nasa naw. Dang, hello, ma'am. Kei khawm ka tarpuhai. Mipui in nui thei dan ding khawm ei zuk. Fak ding chauh a um el khawm khan remchang naw. Ka tarpuhai ka zuk ti chu a umzie in hriet rak ka ring naw a, keia tieng chun chu, kei chu tarpu'n ka nei el a, an lam khawm ka ti ta naw a. A san chu nuhmei khawm ma mi zawng pek a nih a. Ma mi thaw pek vawng a, Manipur-a min hang neipui a. A lampui ding chen khang a mi thaw, mi ngaituo pek a ni lei hin tarpu ka ti a. Chu el khela kin a nei ding zat hin thlai suong ding an mi hung ta. Tarpu in a naw thlai suong ngai lo. Nu lam in a thlai ka suong chun indik thei lo. Chuleiin chun tarpu ka ti lem. Kha leiin mipui khawm khan lo zuk hlu thiem el inla. Kha chu ei Hmar dana khawm a kawng a lama um chuong naw, dana ziek a um chuong naw. Ei ko dan dan khan ila chu lei chun Tarpu ka ti la, kei chu voituk vawmin ka buoi lai tan mung phone a, vawizan tieng birthday thaw ding a na, thlai sung ding dar chu chu hung report ro ta an ti hun ngei ka va tlung nawk a. Hang khan ka na thu vawmin thlai ka zuk sung a. Chu leiin kan lawmpui em em el a, kum 80 zet hieng a lo um lei hin, ei Hmar danin Thangsuo, voi khat Thangsuo kum 80 chun ni ta ve leiin Thangsuo puon zuk pek kan nuom a, kan nu hung sien la, zuk inhlan sien la, chu chu kei chu ka hun kan hmang zo ni sien la, ka lawm khawp el a nih. Kan lawmna inentirnan hung ta la, hung ta la. Vawisun hin lawmum ka ti em em a, Ron birthday. Kum 80 zet a hei tlung hi Lalpa hrietpui ngei niin ka hriet a, ka lawmpui zuol em em a. Pathienin damsawtna khawm pe sien, hriselna ṭha khawm pe sien, mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna ka hei hlan ni sien la. Bible chang, a Bible ka en naw a, zuk hril ka ta, Sam ziek. Mi fel chu tuom thing angin inno hlut hlut a ta. Lebanon tlanga cedar thing angin inṭhang tul tul a ta. Tar hnung khawmin ra sip, tuihnang sip ṭeuin um a ta. Hring hlut hlut a ti ti kha a ziek chun dik chat naw a chu. Chu chu ka hei ditsakna ni sien la. Pathien malsawmna dong pei, a dong sa khela hun la fe pei dinga khawm hi Bible chang hi Pathienin a chunga sukdik pek pei sien la. A nauhai le insung le tu le tehai ta ding khawmin, ama zara malsawmna ti ngei ti an dong pei theina ding chu Bible chang chu anni khawm an vawng zing dingin ditsakna ka hei hlan ni sien la. Chun hi keini khawm iengkhawm thaw thei kan nei naw a, hi lai hmuna kan hung a, annin an mi lo tuom hlawm a, an mi lo chawm a, kan fak tawp a, a chu khela chun, umna ding inhai an mi la hei thaw pek nawk pei a. Hienghai po po khawm hi Lalpa a inthoka kan dong a nih ti kan hriet a. Kei lem chun Puia hai nupa kawla khawm ka hril, Puia kawla ka hril a. A hrana lawmthu hei hril rak khawm hi ka tum ta naw nih. Chun lawmthu khawm Lalpa kuoma ka hril hi a hun tawk angin ka ngai el a, bau ṭhahai ka thaw chuong naw a nih ti dam ka hril a, chuong ang chun anni kuom khawm lawmthu khawm ka hril em em naw a, nisienlakhawm Lalpa ka hril hlak a, chu chu an kuoma ka lawmna Pathiena kei khawm ka lo tlun ve hlak a. Chu el chau ni loa hienga vawisun hunpui keini khawm harsatna kara nisienlakhawm hienga kan hei tawng el hi vangnei kan inti em em a, a kum 80-na kan hei tawng thei hi kan lawm em a, ropui naw sienlakhawm Thangsuo ama khawmin kum tieng panga thang ka suo an ta ti a, kum chau ni loa thil dang tam taka thangsuona tam tak a nei a, hretu le hmutuhai kan ni a, keini khawm kohran ramhai ni sien, sung le kuo laka ni sien la, thangsuona hau em em a, chuleiin chun Hmar Thangsuo puon kan nupain hun khum veng kan tih chu chu kan hun kan hmang zo na ni raw. Hung thawk le, tlawmte bau le bau thum kan hung um a. Inphuah. 1993 hmain thawk khan Parawn mi kei puina hnuoia kum 20 15 vel tek tawk ding ang a hnung kai zui a ni a. Chu lai chun ama hin ṭhahnemngai takin sin thawna tieng tieng khawm chi chil mak naw chuong ang chu a ni a, a hring a fe pui dan reng reng hi. Ama hnung hi ka zui zo naw em em el a, a hnuoia sin thaw ka ni a. Pathien ka lungrila ka lo ngaituo rawn tak chu Pathien neituhai hnung zui hi chu kan hawi daw ti hi ka thu tawpna ni rawp hlak a. Vawisun ni chen khawm hin taksa le thlarau tieng pang khawm mi thei ngai lo a ni a, ama hi. Hnuoia thawkhai hi a ngai poimaw thei em em el a. Vawisuna kum 80 chen Pathienin hratna a pek a, damna a pek hi ka lawmpui em a, lawmthu ka lei hril sa ve zawk a ni e. Ka lawmna chibaina ka ti e, kei khawm. Kan papui pa hung thei ma. Zu pe tawp ka ta, puon chu kei ka ngir ngai si ma ka ti le. I ngir ngei ngei ding a nih. Kum 80 tling ta chu. Taksa le thlarau le mi puitling. Pension hnung khawma hieng chen chen la dam. Lawm a um bek bek a, kei ka hung thei si naw a. Ngir i ta, puon i zun sil tir ding a ni ta. Hril thei khawm ka nei chuong nawh. Kan inthlawp nasa a, kan sinthawna kawnghai hin. Keini kan papui pa hrisel naw leiin nuom angin um thei naw sien khawm, a rawng a hotu lem ni awm takin a ṭhungna ṭha le a hmun inhawihai inkenin a mi kei hruoia khang chen chen kha rawng kan lo bawl a. Pathien malsawmna dawngin hieng chen chen hi Pathien ṭhuoina dawng hi ropui bawk a. Lawm a um em a, thang a suo tak zet a ni leiin Thangsuo puon zun sil tir la, ngir ngei zu hril rawh mi ti leiin ka la zuk ngir a nih, Thangsuo puon insil tir ka tih. Le vawisun hin kei khawm ka beisei phak lo Pu Rawn hin vawisun ka birthday a na, hung ve rawh a hung ti a. Lawm um ka hei ti hle el a. Hmeithai kawppui nei ta lo hai, upahai an ṭawngna takin hmeithai bawngbai, hmeithai chawei an mi ti daikil kara um ni. Pathienin hmeithaihai chunga a lunginsietna inlang tir a, hieng lai hmuna ei sir phak lo ding, ei ṭhang ve phak lo ding, Lalpa zarin kei khawm kona lawm um takin, fielna dit um takin ka hei dawng ve hi hlu le ropui ka hei ti em em el a. A bik takin Pu Rawnhai nupa hi ringtuhaiin Abraham ringna ei pa ei ti ang deuin, Diphu-a Hmar nauhai ta ding lem hin chu taksa le thlaraua ei nu ei pa hi an hlim tak zetin ka hei hriet a nih. Chuleiin vawisun ni hin lawm um le ropui ka hei ti a. Ditsakna chunga ditsakna nawk sawng, hmeithaihai, kawppui nei ta lo hai, hieng lai hmuna birthday lawm dinga ei hei fe khawm hi lawm um hi ka hei ti bek bek el a. A kum 80-nahai Lalpa zar chauin ṭhuoi tlungin a hei um a. Ei lo ngaithlak ta ang khan voi iemani zat thi hmun suolin damdawi inhai a pan a. Nisienlakhawm Lalpan a hringna a hei kei sei hi ropui le hlu ei ti a. A hun a la hei hmang peina dinga khawm Lal Hezekia hringnun Lalpan a keisei pek ang hin a hringnun hi keiseiin um pei sien la ti hi a bik takin kawppui nei ta lo hai, hmeithai hai ta ding hin ei ṭawngṭaina hla ni sien la ti hi ka hei nuom tak zet a nih. Le, hi thang a suo tak meuin ka hriet a, kei khawm ka lawmna ka hei suklangna ding hi Thangsuo puon tuhin zuk insiltir veng ka tih. Ka ringin chang si hril ding ka hau si hi rawn kum 80 nei pha. Hrisel nawna le Guwahati voi tam tak tlunga ei hriet se. Vawisun chu lawm a um em a, kan pa kha puon insiltir ve ngei ti u ka ti a. Thaw ta la mi ti pei a. Kan pa a inthawk chun kan u hai an ni a, ana chu. Voi khat khawm hi u Rawn, u Sawm ka la ti ngai ṭhak naw, ka pi ka pu hai an na ka ti a. Ka thleng chuong naw a. Lawm um hi ka ti bek bek a, vawisun hin. Lo thei lo a ngir ding hin. Ka lo in ready am ka ti ding chun chun hril ka ta, ka ta khang khan. Ei hril tum pha, ei ngir pha le bo bo pei a. Hril ding ka hau ve ka ti hlak a. Vawisun chu ṭawk ṭawk a ni a. A dam nawna chunga khawmin kan ṭhangkai naw bek bek a. Na chu kan lawm bek bek a ni ti chu ka hung hril ni sien la. An pahni hni hin Rawn khawm ni sien, Pi Sawm khawm ni sien la. In khat, in nu pa ti hi an tlin bek bek el a. Hril seng an naw a, kan chunga lem khin chu. Kan in tiam ka zuk ti ding, kan mualphona ding po po hai khawm a mi hruktu an ni a. Iengkima kan iengkim nu le pa, kan pa khawm hun upa ta chu. Nu le pa ang deu khu hin a la nei hlak a. Thil iemani deu ei hang thaw tum ve khawm khawm zu fe la zu hril rawh a ti pei hlak a. A ang khu khan ni hlak a. Chuleiin chun vawisun hin khawlama um a ni puon zuk siltir lang chu kan um a. Ana chu Zohmingsang a um tho a. Zohmingsang hi um sien la ama khawma. Hril nuom a nei am iem a hriet naw a. Puon chu hung chawi ve ni awm tak a nih. Vawisun, kum 80 chen chen Lalpan a hang veng hi kan lawm bek bek a nih ti kan inentirna dingin kei khawmin Thangsuo puon hung siltir ka ta. Hello. Ei program a lo fe dit a, khang bek bek ding khawm chu ei zuk ring bek naw lawm in um ta lo kha chu. Nakie le vote of thanks hril pha le Upa Henry chan ang hril la. Hi ka pa chanchin khawm hi hril ding tam tak a um a. A rawngbawlna hai a dam, kan insung a dam, incident tam tak a um laiin pakhat pahni vel chau zuk hril ka ta, chu zoa a nauhai puolin, birthday lawmna, Thangsuo puon, thang a suo tak meu a nih tiin a nauhai le a mohai le rengin kan hung inkhum ding a nih. Rawngbawlna inpe ta lak lo ni leiin ka pa hi a rawngbawlna hi number one. Pathien hi number one a sie tak meu niin kan hmu a. A nauhai khawm hi rawng in bawl ding a ni chun chu Pathienin a ko tak tak naw cheu chun chu thaw lak law law ding a ti hlak a. Kei hi a hnai tak ding ding a na. Khawm chu fe ngam lo ka nih. Na tak takin dawng naw chun rawngbawlna hin suk ngai naw ro hlak a. A rawngbawlna hi a lungril po poin hma a lak hlak a. Harsatna beidongna insunga kan tuok chang khawm hin a hmela hin harsatna beidongna tuok kan ni ti hi a hmela hin a saw ngai naw a. Ka nu hi a ring tawp el a nih. Ka nu hi lo inmei ve a, hme ding dam kha khan. Voi khat chu Muolvaiphei-a kan len fut a, kan inthlin a mut thluk a, Imphal-a a transfer-in. Ka upuia hi naupang pawl riet vel a thaw lai ni ding. Pawl kum a nih. Chu tawpa khawtlangin in an mi bawl pek el ta. Chu i pa ko a fe rawn ta, va ko a le. In phai, in thaw thei dan danin lo thaw ro ta, hung kir chuong lo. Chuong khawp chun a rawngbawlna hin an pek angin kan hmu a. Amiruokchu Pathienin insunga umhai khawm mi lo enkawl ning a ta, khawtlanghai damin kha khan in mi lo bawl pekin. Ka nu hin nasa takin a rawngbawlna hin a thlawp a, insungin a um naw inlang lo khawpin. Chuongchun rawnghai an lo bawl a. Chuong zar khawm chu mani ding hi Pathienin hieng chen chen a chawisang hi. I nauhai i mi enkawlna khawm tam tak ina a dunga khanga tlan hlak ni inla khawm. Insung a mi enkawlna harsatna i tuok dam, hme le bu harsatna i hmu ngai khawm hmela saw ngai lo a ni a, chu chu mi lo kei pui a, vawisun ni chen hieng chen kan hang tlung thei. Ama zar, annihai zar, an nupa zar tak meu a nih. Keini a nauhai hin iengkhawm Pathiena malsawm tlak thaw dingin thil thaw khawm kan nei chuong naw a. Pathienin annihai an lo inrimna le Pathien rama rawng an lo bawlnahai, an nauhai chunga malsawmna hung tlung hi kan lawm bek bek a, an thawk inrimna zar a malsawmna dawngtuhai kan ni hi ropui kan ti a. Chun hi a birthday kum 80 zet, hratna leiin kum, mihriem dam sung kum 70 a ni a, hratna leiin kum 80 chen chen Pathien malsawmna dawnga an hang dam pek hi kan lawm a, Pathien a hma tieng malsawm pei sien la, sawt tak mi la dampui dingin ditsakna kan inhlan ni sien la. A nauhai le a mohai a um um khan, um inla Thangsupuon a inkhum kan ti. Hung ro le. A nauhai le mohai kha khaw tieng tieng min um a, hung ro. Inrengin. Naupang tawh. Insunga umhai hung kha hung ro. Insung tienga umhai hung kha. Zo vang vang an ta. Pu Chawnghaulien kan pu, Diphu-a chu kan pu nei sun ti ngei ti. Hun la zuk pe ngei ta chu zoa ei pastor ei ko ding ni raw se. Poimaw deua ko bik ka hoi a chu an zung naw ni, presentation kha ka hung nang naw tieng panga sin saw tieng ram tienga thaw ka ni leiin ka hung tlung deu chau a. Hun hei chang ve naw em chu ka ta. An kha ti ti hnungin mi lo hril pek ro ka ta. Hi Reverend L Varte taksa tieng panga chu ka rang ding a na. Vawisun ni kum 80 hmel a hei hmu a. Taksa hrisel naw tak kara a birthday hai hmang theia um hi lawm ka hei ti em em el a. A chungchanga hin hril ding tam tak ka nei a na chu hin zawt seng naw ngei ta. Mimal taka khawm ama hnuoia hi hi Children's Home-a lo thawk vein hmangaina le lungsietna Pathiena neiin a mi lo keihruoinahai po po kha ropui ka hei ti em em el a. Hmaisana ei ranghai ni leiin a hei haw hlimpuia lawmthu ei hril a, chuong khang chi hi kan ve naw leiin ka hril bek bek naw a chu. Ka dam sunga ka theinghil ta lo ding thilhai ka chunga hin a thaw nasa ve em em el a. Vawisun ni hin, a birthday ni hin a chunga lawmthu a tharin ka hei hril hei ni sien la. Chu khela chun khawtlang le kohranhai khawm nasa taka rawngbawla mi keihruoitu te lei te a bik takin khawtlanga HYA le KAHA tihai dam hi defunct a ni lai, function ta naw hnunga ama hi lai manager sin thawin pastor sin a thaw zing khawmin ama initiative laknain a bul hei ṭan ṭhat nawkhai a hi nia hieng association hai dam hi. Ama zar liu liu nei ṭan ṭha tuhin Pathien zarin chuong association hai khawm chu ṭha takin a hung fe tlung pei a. Ei khawtlang hai khawm a hung mawi pha ta. Vawisun hin a bik takin HYA hming khawmin hieng chen a hei tlung thei lawmum ka hei tia lawmthu ka hei hril hei ni sien la. Thangsuo puonin bat tir ding ka ta chu ka la hung chawi naw a. Kan nuhai la hung tlung naw a, nakie le zana a hung tlung pha le a hranin kan la hei bat tir ding ni sien la. Lawmpuina chibai hei buk ka ta, dit tawk el ka tih. Hei, Pastor pa hun. Ring nekin program lo ei sei a, dar 4-a hmang ding an ti kha. Khata kha ei pui suk pui tling ni sien la chu. Tu chen ei chu buoi fak tak ei ring a. Chu ei lan zo zap naw lei khan ei pawt sei a. Program kha sei ta lo ding khan ei beisei naw mi ruok chu. Ngainatu, hmangaitu ei lo tam a, Pathien zar vawng lei. Hi vawizan tieng hin ei hril rawn ta a, ei rawngbawltu, Pathien rawngbawltu, Venel Varte, vawi tam tak hi hmun suola um sien khawm Pathienin a ṭhuoi a, vawisun kum 80 tlingna birthday tieng champha lawmum tak el hang tlung thei ropui ei ti a. Ei Pathienin a tharin ropuina chang sien la. Tulai khawvel ei hang en a, kum naupang te te a mithi hringna chan hi hmu ding an um deu zing a, kum 30, 40 inkar lai hai, 50 khawm pha mang lo hi tulai khawvela chu a thi hi tulai chu kum upa tieng nekin chuong bawr vel chu a thi hei tam lem a nih a. Chuong lai zing chun hi vawizan tienga birthday lawm Reverend L Varte chu ei Pathien thu a mi lo ziek pek, a mi lo hril pek angin mihriem dam kum kum 70, hratna leiin 80 a ti a. Chu chu Lalpan hratna pek a, hi vawizan tieng hin birthday 80-na hang lawm thei hi ropui ei ti em em a ni nih. Le, hun a sawt ta. Leiin chun Pathien thu dit lai kan nei a, chu chu tawi ten ei hril ka ta. Chu zo le a ta dinga ṭawngṭai pekna hmang zawm ka ta, chu chu ka hi. Hun kei hmang zo ding ni raw se. Pathien thu inlar tak el. A chinin ei, a lienin ei hriet em em. Vawizan tiengin ei tiem lang kei nuom a. Sam number 23-na. A rengin ei tiem naw ding a nih. Chang 4-na chen kha. Lalpa chu ka berampu a nih, hlasam naw ning a. Ama chun hlona hring duk hmuna a min bawktir hlak a. Chawlna tuipanghai a mi hruoi hlak. Ka hringna hi a mi siem thar pek nawk hlak a. A hming leiin felna lampuihai a mi ṭhuoi hlak. A nih, thina hlim varum haw lang khawm thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning a. Nang ka kuoma i um si a, i hembawk le i hmawlin a mi thlamuong hlak a nih. Chu chen chen tin, nisienla Lalpan a thu tak ei tiem. Ei chen seng a thar takin mal mi sawm pek raw se. Sam number 100-na chang 3-na lai khan, a mi le a ran hlatna hmuna beramhai chu ei nih, tiin a mi lo ziek pek nawk a. Chu umzie chu ei Pathien thu hin ziektu hi Lal David a nih a. Mihriemhai hi beram le Lal David chun mi lo hril khi a. Iem aw san a ni ding. Mihriem zuk tel sienla beram le mi zuk tekhina le mihriem aia beramhai a zuk lakna hi ieng lem ning a ta ei ti chun, ran hi ei hriet seng a. Mi thiemhai hril dan chun beramhai hi ṭhuoitu boa khawsa thei lo an nih a. Ransa dang danghai chu zanhai khomin an mit var tak tak a nih a. Zana ram fak zawng mi khom tam tak an um a, ran lai hin sakei ti hai le thil dang dang, vawk ti hai, bawng ti hai khom hi an mit Pathienin a siem pek chu hla tak thlir theina, hmu theina an nei a nih, ran danghai hi chu. Chuleiin chun ran ei kei reng reng khomin, bawng khomin, vawk khom ni sienla, an hma tieng ei kei ngai naw a, an hnung tieng an ei khal hlak a nih. Chuleiin chun hma tieng kha an hmu thei hlak le. Beram ruok chu khalin an khal ngai naw a, ṭhuoituin, berampuin an hma tieng a ṭhuoi hlak a nih. An ta dinga khur am a nih, siet theina am a nih, thil ṭium a nih, a um ding. Anni chun hla tak an hmu thei naw leiin beramhai chun. Chuleiin chun berampuin beramhai chu an hma khalin a ṭhuoi hlak a nih. Chu chu an danglamna chu lei tak chun beram le a mi tekhina ni dingin mi thiemhai chun an lo hril a. Khom chu ni ngei. Chuleiin chun vawizan tienga hi birthday ei lawm, ei rawngbawltu Reverend L. Varte khom vawisunin a hma tiengin Pathienin a ṭhuoi a. Lal Davidin ka ta dingin berampu ṭha nih a lo ti angin, vawizan tiengin hi birthday neitu ei rawngbawltu Lalpa berampu ama chunga hin a suklang tak zetin ei hmu thei a, vawizan tieng hin beramhai chu beram hringna chau tak el, sum hung inlanga bo nawk el chau tawite hringnun neitu ni inla, Lalpain ei hringnunhai mi siem thar pekin, hi vawizan tieng hin ei rawngbawltu khom hi chen chen hi Lalpain ei ṭhuoi a ropui em em a ni nih. Leiin chun a hming leiin felna lampuia mi ṭhuoi hlak a ti a. Lalpa mi ṭhuoina hi eini ropuina ding le ei hming ṭhatna ding ni loa, Lalpan a felna hming, a hming leia felna lampuia mi ṭhuoina hi eini tieng panga mawina ding, ropuina ding ni lem loin, mi ṭhuoitu berampu ei Pathien ropuina ding le ama chawimawina dinga Lalpa ei hmaa mi ṭhuoina a nih. Chuleiin chun mi tam takin mani hming suk ropuina dan, suk thang tumna dan hi Lalpa thu le chu an kal a nih. Chuleiin chun Lalpan i hringnun le ka hringnun a mi keihruoina le a mi enkawlna hi ama ropuina ding a nih ti hi vawizan tieng hin hre thar inla, hriet lai zingin ei nuom a nih. Chen chen a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Hallelujah, chungnung tak Lalpa, kan lawm tak zet vawizan ni tieng hin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan tieng hin i rawngbawltu Reverend L. Varte, tuisik a nia inthawka indintu, enkawltu nangin vawisun chenin mit khap kar khom Lalpa nangin thlathlam loin i ṭhuoina enkawlnahai leiin lawmthu kan hril che a nih. I ram ta dingin Lalpa ama khom a hratna po po, a theina po po hmangin chuongchun i rama vakvai takin rawnghai a lo bawl a. Lalpa, mi ena chun hmusit um le inhnar um naw le sien khom, nangin i rawngbawltu chu i theinghil naw a. Chuongchun nangin Lalpa, vawisunin chu chi tia inṭan kha lien taka i siem ta leiin lawmthu kan hril che a nih. Ama inthokin voi tam tak khom kan ngaithlak a, i rawng a bawl sunga a rimsikna le a chakvaihnahai po po nangin i theinghil pek naw a. Chuongchun vawisun nangin i dawm sang a, insang taka i mi hang sie pek ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Hi vawizan tieng Lalpa u le nauhai mi ko khawmin hi ama khom a mihriem piengna khawvel dana kum 80 vawisun hi hang kum ruomna hang tlingna hi a lawm em em a. Chu a lawmna chu mi lawmpui dingin sak le thlanga u le nauhai hmangaituhai mi ko khawm vawizan tieng program kan hang siem a nih a. Nangin kan program khom i mi hrietpui ti kan hriet, lawmthu kan hril che a nih. Vawizan tieng Lalpa thar takin ropuina chawimawina kan pek che. Chuongchun vawizan tieng kei suok ṭhahnem lo tak le tling lo takin Lalpa Reverend L. Varte lu chunga Lalpa ka kut kan nghat a. Nangma ringsanin Lalpa nangin rawngbawlna dinga kut i mi pek chu Lalpa lu chunga kan nghat a, nangin ka kut mal hung sawm la. Chuongchun hi vawizan tiengin aw Pa, lungsiet takin hi kan rawngbawltu, i rawngbawltu Reverend L. Varte nangin theinghil naw la. Kum 80 ṭhuoitu chun Lalpa nangin a tharin a hringnun hi suksei pek a, dam sawtnahai khom Lalpa nangin inkhum thar dingin lungsietna kan ngen che. A taksa a hriselnahai khom nangman siem thar pek la. A thlarau hringnunhai khom Lalpa nangin sukhrat thar dingin lungsietna kan ngen che a nih. Vawizan chen hin Lalpa hi insunga rohai la rel thei le, nau le tu le tehai le Lalpa nangma hming la lam thei le, Lalpa, keini laia la um thei a um hi ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Chuongchun vawizana kum 80 ṭhuoitu chun nangin kum 81, 82 danghai khom Lalpa nangin inhmutir pei dingin i kut thilthawtheina chunga suklang ding kan ngen che a nih. Damna le hriselna kan pek theina pe theitu kung vawizanin kan hung ngen pek a nih. Lungsiet takin nangin a chunga hin ni sanga var pek la. Ama tienga Lalpa nangin hun thim le thil ṭha naw po po nangin sukfai pek a. I kut thilthawtheina an ṭhuoi a, hi khuoa malsawmna tam taka taksa le thlaraua i umpui pei ding le i ṭhuoi pei ding lungsietna kan ngen che a nih. Ruolnu Pi Sawmi khom ni sien la, Lalpa ama khom vawisun chen hin a pasal rawngbawlna le hlawk thei dinga Lalpa lang um dam ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Nangin an nupa na thar tharin hriselna thar, damna le hriselna, hratna le thlarau tieng malsawmna nangin thum thar pei a, insung hi Lalpa rohai la rela insung la uplum pei thei dingin an hringnun nangin mi suksei pek dingin kan hung ngen bawk che a nih. Vawizan tiengin birthday lawmna inruoihai khom kan hei buotsai a. Chuong ruoi le hai khom chu Lalpa nangin kan chan senga dinga sukthienghlim pek kan ngen che. Vawizan tiengin Lalpa nangin hi kan sunga a thar takin nang kan berampu i nina hing tarlang pei ding kan ngen che a nih. Reverend L. Varte nangin Lalpa theinghil nawin i malsawmna a ṭul ang pei indawngtir a inkhum pei ding lungsietna kan ngen che a nih. Ropuina i ta ni sien la, kan ninahai chu hming ropuina dinga mal mi sawm pek dingin lawmthu hril zing pungin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Upa Henry, lawmthu hril a ding ang ko ta, hril sawm nuom neihai hril sa nghal sien la. Ana te. Hun a sawt ta, inpha lam um ta khawp el a, dar 4 inthawka hung hai lem kha chu chir nuom vang vang ka ring a, keini lang chu ka chir dei ding ta. Ngaina, mi sakna ropui kan ti a, vawizan hin. Hieng a kum 80 hai chu zuk hlu a chu, a hlutsaktu um naw chun hi thil hi ni chuong naw ni chu. Thil ṭha deu dam ei nei a, mi lawmpui ding an um naw chun chu a hlutna kha hlu zo ngai naw a. Vawizan tieng a bik takin ka pa vangnei ka hang ti a. Ditsaktu tam tak, hlutsaktu, hmangaitu u le nauhai an nei bawk hi a ropui em em a, hei kan lawm tak zet a nih. Chun a zawlhai ni sien la, chun a rawngbawlpui upa tieng pang hai lawm kan hang ti tak zet a, vawizana pa birthday kum 80-na mi lei uppui hi. Lawmthu ka pa aiin kan hril ni sien. Chun a bik takin rawngbawltu, ṭawngṭaina mi nei pektu Doctor Upa Saidokhum ni sien la, chun ei Pastor pa Reverend Lalringmawi, Pathien thucha ropui tak hai, ei program hai a sukpui thuin, malsawmna tam tak ei hei dong, ei hei ring a, a chunga vawizan khawmin pa hming le kan insung hmingin lawmthu ka hung hril a, Pathienin malsawmna tharin ṭhuoi pei sien la. Chun thilpek hung inhlantu le ditsaktuhai popo. Chun vawizan hin a hung thei naw ṭhenkhat hai hi, hung ngei ngei ding tama tam an um a, inkhawmpuia fehai dam. Chun insung tienga buoina leiin ṭhenin phone chun an hung thaw a. Chun a ni ding reng a. Kan ring nek deiin ei tam lem a. Official ni lona tawp tienga official deu deu, official deu deu tawpa chu program pangngai nei fe a. Fak tawm ṭawngṭaina pastor pan nei ta, Pathien thu minute 5 chu dinga kan lo inbiek sa vong a, nana chu hun hung tlung khan ditsaktu le lawmpuitu hung tam khan lo thei lo angin program kha kan lang siem fawm a nih a. In mi adjust pekna hai kha ropui ka ti bek bek a. Renga kuoma lawmthu ka hung hril a nih. Chun phal taka chair, vanglai hai, bu fak zing thleng dawk hai min hawtirna chunga kan lawm bawk a. Chun kan mak hai, kan tu hai, khulaia thlai mi lo buoipui pektu hai popo khawm lawmthu ka hang hril sa a nih. Lawmthu hril ding tam tak chu um a tih, thil tlawmte khawm hun la zuk inchu ka nuom a. Pathien lekhathu Efesia chang inlar em, naupanghan an by heart kha maw. Naupanghai, Lalpa chun in nu le pa thu zawm ro, a ti pei, ti pei a. Chu laia thupek tiem nei hmasa tak a nih a. Hnuoia dam sawt i tih ti kha. Tuta birthday hmang hi ama a vang nei a, a inkhat a lan nawh. Ka pa hi a mi hril hlak a, nu le pa thu awi em em a. Hnatawng a lo hawp a, a pa'n, ka pu khan a hal a, a hal khawm an a hril a. Thaw ta ṭhak naw ta, takan bak chun thaw ta lo, lekha deng khawm them ṭhak lo, hre ṭhak lo ni, exam ni khawm a hriet naw, keini chun kan hriet. Khang khan nu le pa lo ṭi a, nu le pa thu lo awi em em a. Hawp le hmum thingpui hai khawm hi hotel-a dawn ngai lo a nih. Diphu-a kan hung hnunga dawn chu. Bu bak a fak naw a, a ha hai khawm hi ṭhat ṭhat an pai tawh. A hriselna le kum 80 a hang chuongkaina hi Pathien thu sukdikna ropui tak niin ka hang hriet a. Naupang khawm tam deu ei um a, sawt deu ei dam nuom a ni chun, nu le pa thu hi a lo ni tak tak a nih ti hi ei tuka birthday ei lawmna hin min chuktir sin ka hang nuom a, chu chu ka hang hril sa a nih. Chun Bible bookin pakhat, mihriem dam sung kum 70, hratna leiin kum 80 a ti a, lawm um em em ei ta ei hril a. Ana chu khel kha ei zuk tiem sa ka nuom a. Amiruokchu chu khawm chu lungngaina chau a nih ti kha ei hriet sa ding ka hang ti ta. Ka pa hi kum 80 a tling ta. Hlim zing ding sawn in ta chu lungngaina. Vawisun khawmin a lungril hi a hlim a chu. A nauhai, a bikin nau mi tlumhai an um nawna kha a hung inlang nghal pei a nih, lawmna thil a um met chun chu kha kha ni nghal pei a nih. A ruol hluihai dam, ka pi ka puhai dam a ngaituo suok a. Lawmna iemani, hlimna ding a hung suok phat phat le khahai kha hung suok nawk a. A lei khan Pathien a lo hril, Bible-a lo inziek kha chu a van dik te aw ti theina um a. Chuleiin chun dam sawtnahai khawm hi mihriemin ei hnar a, lawm a um lai zingin khawm chu lungngaina chau a ti khawm a ṭhang sa a nih ti hi ei hang hriet sa ka nuom a. Hnuoia det taluhai khawm hi thil hri um a ni leiin, upa takhai khawmin dam sawt ei la nuom pei, nuom pei, nuom pei, Pathienin chu chu a phal naw ni ding a nih a. Dam sawthai khawm hi hadam deuin an umtir bik naw a. Pathien mi deu ei ti hai khawm hadam deuin an um chuong naw a. Lungngaina chau a nih ti kha eini khawm lesson ei inchuk sa ding ka dit em a, chu chu ka hung hriet sa ni sien. Chun ka pa nuna vawizana suklang ka hung nuom chu tam tak an suklang ta chu. Tu chena nauhai le fe nawk pei ding a, generation fe nawk pei ding a inthla sawng dinga ka dit em em chu nu le pa inzana ka pa hi le nu hin an nei em em a, bikin ka pa hi. Ka pu khi lai khin a dam naw, keini kan tlangval ngal lai tak, volleyball hai tlan suok nuom lai tak khan salai nan khai a lo en ro u ta. Iemani kan lo thaw san sau a, a thisen tlawm ti lo fe a. Taka a mi hei mel rum a mi hal chu ṭek lei tla, ṭek, lo ṭek tla ang an. In mit le ṭhim ka kil ve ni, sawn ta naw ro ta. Pahai an zana, nuhai an zana hi ka uhai khan an inchuk a, ka u Rothangpui khan an chuk a, ka u Robert khan an chuk a. Chuhai chun an mi inchuktir sawng nawk a ni chu keini. Ka u Robert khawm khan an za em em. A hung tleirawl tlangval a khaw lo lai khawm khan ei anga inruia hung lut khawmin vuok ngei ngei dinga um a, an vuok khawmin a dawi la nih. Kut hi a lang ngai naw a, an dang ngai naw. A hmai ben a ṭul chun a kut hi a lo indang naw hrim hrim a nih. Nu le pa inzana. Chu chu ka pa'n ka pu a lo neina kha nauhai, upahai khan an sawm a. Upahai kha keinin kan hung hmu phak nawk a. Chuongchun vawisun ni chen khawmin chieng deuin a hma bula a mit hi ka la en ngam naw a kei khawm. Ei en chun ei en vu ta la. Chieng fek fuk hin ka la hmu ngam naw a ni tu chen. Chu chu a nuna kan chuk ropui tak le ka nauhai ni sien la, mi dang dang khawma sawm dinga ṭha kan ti em em ka zuk hril sa ni sien la. Chun nakie ta ka ti ang khan hlutsaktu kum 80 a tlinga inpakna le thil a thaw ṭhat hai le a ropuina tam tak ei hril a. Ama khat a ni naw a, Pathienin a ṭhuoi a, chu laia hidden thil pakhat, mihriem poimaw deu a um a, chu vawizan hin ka pa hi birthday a na chu, a hnunga inlang loa um poimaw em em a um a, chu chu ka nu hi ni a. Ka nu hin ka pa a suk ropui em em a. Pathien angin a neiin ka hriet a kei chun. An dik naw ti khawm thil infuk rak lo, a lo hriet suol deu thil khawm hi ka nu'n a hriet khawmin ka pa'n a ti chun chu a ni tawp el a nih. Chuong khawp chun inzana a nei a. Chuleiin chun rawng a bawl theina hai khawm hi in tieng mawphurna po po ka nu'n a lak a, ka pa rawng a bawl thei chau a nih. Chuleiin chun rawngbawlna an pek, lungril po po a pek a ti hai khawm kha ka nu um naw chun chu thaw thei naw a. Chuleiin chun ka pa birthday hin ka nu kuoma lawmthu nauhai hin kan zuk hril a ni chu, ka pa hai khawmin ka zuk hril sa bawk a nih. Chun a tawp taka ei zuk hril ta ang khan dam sung kum 70 nia, hratna leiin kum 80 a na, sawt naw em em a. Kum 80 chu a ropui bikin ei zuk ngai a chu. Natna khirkhan ei nei a, kei khawm ka lungphu hung fuk naw a, ṭum khat sawt deu dam dinga inngai kha thawk le khat thi ding suol ngirhmun ka um thut chu ka thil thlir dan po po Pathienin a thleng danglam pekin ka hriet a. Khawvel maksan ngam dingin a mi sawisak a. Kum 1, kum 20 damhai khawm hi a lo hlu a nih. Tuta vawizana kum 70 damhai khawm a hlu em em. Kum 50 kei khawm ka tling ta ding a, thla nawk nawk hin khawm ka chu lo hlu a nih. Ni khat el hai khawm hi Pathien ṭhang naw chun Iengkhawm ei lo ni naw zie. Vawizan tharin, a tharin a la ka hmu nuom a. A kharna dingin Pathienin ro a mi pek a, ei ro chan. Mihriem Bible-a. Chu laia ro chan laia mi pek Bible-a inlang ngat chu sum le puon, thiemnahai khawm a ni naw a, ramhai khawm a ni naw a. Amiruokchu chu chu mihriemin ei buoipui tak a. Chu chu ni loin nauhai ni ti hi vawizanin thar takin, ka pa birthday kum 80 a nina hin, lesson mi hril pek sa sien la ka nuom a. Nauhai, Pathienin ei ro chan, khawvel ei dam sunga ei mawphurna enkawl dinga mi pek a nih ti hi rengin khawl inla, ka nuom tak zet a nih. Chu khela ro tak tak a la um nawk a, khawvela ding khela. Vawisuna ei hril po pohai chu dam sunga ding vawng a ni, tuta ei hrilhai kha. Ka pa hin Thangsukuon khi va iengzam aw hawn ding ti tieng pang kha ka lungril an lang a, vawizan hin. Chuleiin chun khawvela a maksanhai kha, khawvela a chanhai kha, a nuom zawng, Pathien hminga an hlanhai kha, khi tienga a Thangsukuon dinghai a nih a. A nauhai sukpuitlinga chuong chuong khan naw kha chu hnuoia a malsawmna a ro chan a nih a. Khi tienga ei ro tak tak ding, ei hawn ding le ei Thangsukuon ding kha, vawizan tienga ei birthday lawmna hin ei lungril thar mi siem pekin, ei hringnun tawi tia hin ei ro tak takhai hi, a bikin chatuona ei ro ding le hnuoia ei ro dinghai ngaihlu thar ei tiu ti chu, conclude-na dingin tawi tia ka zuk hril ni raw se, ka lawm tak zet cheu. Ka bek bik a. Birthday nei pain gift hai khawm pek a nuom a, cake khawm cut ding a la ni a, amiruokchu hun a sawt taluo ding a ni leiin ei hun suk tawp ei ta. Hun tawpna ṭawngṭaina mi nei pektu dingin Upa Ramtawnlien kha ei hang kitsak a, lo inring pek sien la. Chu hma chun birthday ei nei pa hin lawmthu hrilna ding a nei laia mi, ei renga ei um laia hang inchawimawi khawm a phuin kan hriet a. Ka pa hi TB-in a na a, hi laia inthoka a ring chen hin tuma hi ngai um a, kum khat sung ni va a zang chen hin chang thei loin Muolvaiphei kan um lai. Bone TB, aw, hi a zang ruoin bone TB nei a, chang thei lo. Hieng hin, hieng ngat hin kum khat awm a ni chu. Harsat kan tuok lai a ni bawk a, kan harsa bawk a, kha lai khan ka nu hin a enkawl hlak a, zingkar hin bawng rubut zawngin, bawng ru zawngin a fe hlak a. Kan doctor panna kha Imphal hai niin, Imphal-a hi ka a nu lam pa ei ti dim, ka nute, hi Pa Ramtawn hai sung hi an zu bel bulna nen hin thla ruk an zu um a. Chu zo hung kirin khan check up chu fen iengkima mi lo buoipui a ni a. Hi kum 80 chen chen a mi tling pekna khawm hi anni hai zar liu liu a ni nei hriet a, Pathien zar a ni lai zingin khang lawm lawma mi lo enkawlpuitu le mi lo duhpuituhai kha. Chuleiin chun ka pa hin hun, ei hunhai an tep te ta leiin ka zuk hril pek a lan ta, hi hnunga gift dinghai kha a ni lai zingin an nupain mi hung suok pek hai sien la, anni khawm. Hi ka pa le ka nuin Thangsupuon hai inkhum hai sien la, birthday puol hin ṭha ka ti e. Pa Ramtawn le te sung hi. A danghai kha chu program ei zo pha le an pek nuom nuom kha chu an pek dingin hang sel ei ta. Ei hun kharna ṭawngṭaina Upa Ramtawnlienin mi pek hang sel. I Pathien kuoma ṭawngṭaina ei nei. Kan Lalpa le kan Pathien mi hmangaitu, nangman hun ṭha hun lawm mi pek a. Vawisun ni chen buoina harsatna kara buoi lo, buoina nei lo a, hun ṭha tak i mi hmangpek leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Tuta an hril ang chun Reverend L. Varte khawm nangma rawngbawlin a pension chen buoi le harsa um lo i ṭhuoi a. Chu khela chun Lalpa, a pension hnung khawma i ram ta dingin nasa takin rawng a lo bawl zing laia, vawisun a birthday kum 80-na i hung ṭhuoi thung hi ropui le lawm kan ti a, lawmthu kan hril bawk che. Lawmpuia hunghai po po khawmin ama a inchuk ding kan hmuhai hi zawm theia thaw thei dinga kan lungril mi siem thar pek dingin i lunginsietna kan ngen bawk a nih. Lawm um kan ti khawp el. Lalpa, keini khawm anni zarin pha theiin, dawn theiin, vawisun ni chen mi hang siem hi a ropui le lawm kan ti a, lawmthu kan hril bawk che. Kan hma tieng peia keini khawm ieng chen am kan um ding kan hriet naw, hieng lai hin a um khawm kan um sawng naw thei a, nangma ti ang ang ni sien la, kan um sung khawma inthuruol tak le lungruol taka um thei dinga mi ṭhangpui dingin i lunginsietna kan ngen bawk a nih. Fak ding dawn ding kan hang hmasawn a, kan fak ding kan dawn ding hi kan chan senga kan taksain a ṭul ang taka sin a thaw theina dingin nangman mi malsawm pek dingin i kut ropuia kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni a che. Lawm um e, ruoi kha hung ṭhe aw. Tu tieng hin arrangement hung thaw sawp sawp thei ni ta ka tih. Aw, khan ruoi ṭhe ta, an siem zing an ta. Chibai, nunghaiin chibai ta, cake cutting. Thaw ding a nih. Ka nu, hi lang ro, ro nai ro. Ka nu, hi lang ro nai te. Ro nai ro, ka lang. Meithaihai khan a ke le lai hin thil in fe tawp in chibai ding a ni u. Bu fa khawp ding la, in thim cham tawl tang a tih. Tuna, tuna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May the God bless you. May the good God bless you. Happy birthday to you. Cake lang ni adi. Cake lang ni adi. Aw, bu kha thura. Hi va table-a khan fe pel ding a nih a, a hung sem ding an um naw ding. Saw ding sawn vawksa. Hi tieng hin vawksa fa lo po. Ka voi tieng pang saw vawksa, ka chang tieng pang hi vawksa fa lo hai. Hung daw pei ro, daw pei ro. Gate nei tieng kha vawksa. Hi thlang tieng hi vawksa fa lo hai. Solomon. ओए। अच्छा से लो फोटो। हाँ, अच्छा से लिया है। Solomon. Upa hai an tlak hmasa tak a nih. Pu Timung. A birthday rang a sawng ta ni. After everybody sit, he dropped it and then it was only for prayer. Gospel hymn no maw tulai? Oh, Churachandpur. A kir ka ring a nih. Hmarcha tak hme thei lo chun an nu hung ding vel le khan. I beng puk puk lai lak ei tum a, i beng naw bak a. Le ka beng, ka beng puk thei le ke. Hmarcha deng kha. Me khom pe sa ro. Me khom kha. Hi thu ya. Kha me pe sa ro kha, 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 kha. Pe ro, pe ro. I run ban dim sa me la ya. Zing bu fak ngai lo ding, vawizan fak teu ro. Zing a ding ding. Ka teu ro u. Dal kha, an thu sa pel ding. Lam pa ta man na. A var chi khom um a ni maw kha. Sialan mung thur fe. In hai pal in, in pak in, in mom pop pop in. Khom i hung, hung thang ding hoi a. Ha? Ha? Chutney ka pe, i run ba ka pe. Oh. Bu halam te ha. Bu ma? To ka hai. Zinga chena ring ding de. Zinga ding chen maw. Vawksa nga maw hi, zinga zingkara chena i ral an nam ding in fara. Ha? Ang lak vong ding a reng. Hi, chen ka ang lak vong ding a ni. Ching deu deu in. I run ba maw? Bu khom in dit maw? Bu nang. Bu. Bu lang ka ti bu. Mi a chu an siem kha hi lai khan. Mi a chu ka ti na siem kha. An pa khan an pe. A tlana phul an ta hi naupa. Ro, ro ka chel lai lai. An chuk na ding um naw. Ro, thang ding. Hin ti thei. Thau hai. Nang khom maw? Sangboi, oi. Where is Sangboi? Mi va det hnial lawm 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 det den fa. Bun na dit nang ni. Ko la YouTube-a man chen lang ding an ti maw a bun sa. Rer ro, rer ro. Oi. A long tung le. Nak sa ding tung an ti. Zana le hung nawk kan tih. Kei khawm bat neia thu kong hril a ni kha. Oh, thaw ding ba ka. Zo lo ka ni. A umna chu ka hriet an naw, mana chu nu pi chang lo a hun bat ka ni kha. Panga paruk vel an nih. Paruk pawh ni si lo. A mawi lo lawm ta. Ka fak nuom naw. Ui, ka ti lem a. Thaw, thaw, nang pei la fak naw ding ma nang. Kan nu hung ngam naw ni zak a si taluo. Oi, um naw deu chunga thuhril chu. Adi san u lo kya? Oh, tun le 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 lang. Ala. A lan per thei ni kha, nga kha. Tun la ni lo, tun la ni lo. Later on. Chili hi vai, chili um e. Kei chu vak infa sawt lo a. Bu ka fak sawt le kei. Zak naw ro. Bang thaw ro. Minute 3 vel an ta. Bawm e. Iza hme ding? Kei chu reng ka hme thei. Nga um a, nga fry um a, nga fry um a, vawksa chatang. Vawksa um a, chatang. Chun irumba um a. Arsa um kha. Arsa hme bawk. Hme thei reng. Fatu leader. Tan mang dei. Khawm hi nau lo dawn ti tu am, a hmel te hi. Anjali nau nu. Ani hi. Ani hi. Lo lien tei ti. Bu fak khawm, bu digest phing bel bel, hai kha hung ro. Cake. Bu fak khawm. Digest cake. A sharing. Ka hnuk pei ding a nih. A hli chu, a hli nuom tiro. Hli ta naw chu. Digest ta ni. Zawngṭa khawm an hang.